كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гелейик 867-нчи гьадисге. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Бу да бек юрюлеген соравлардан. Салам бермек жугьутлагъа, капирлеге, имансыз, Аллагьгъа инанмайгъанлар бола чы, динсизлер. Пайхаммар айта: «لا تبدؤوا اليهود ولا النصارى بالسلام», — деген. Сиз жугьутлагъа да, христианлагъа да бир башлап оьзюгюз алдынлыкъ этип салам бермегиз деди. Гьа, биз алда охудукъ гьадислерде, эки бусурман бир-бирине ёлукъса, Аллагьгъа ювугъу биринчи салам берир деди. Ай, биринчи салам берген адам юреги тёбен тутгъан адам, даража, Аллагь разилигине алгъа сюйген адам болур. Эки бусурман ёлукъса. Жугьут, христиан ёлукъса, сиз башламагъыз олагъа салам берип деген. Гьали огъар да баянлыкъ гележек. Не вакъти, къачан башламагъыз? Башлама ярайгъан вакътилер де бармы? Къарарсыз. ولا النصارى بالسلام. فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه. Жугьут болсун, христиан болсун, ёлда сизге ёлугъуп къалса деген, сиз оланы, дей, нечакъы боламсагъыз, чарасыз этигиз, ёлну ягъасына барып къачып таягъан кюйде. Ай, ортасы булан сиз юрюгюз деген. Гьали шу прямой маънасын англасанг, шуну гёрсенг, шу гьадисни, о замангъа гёре англамасанг, эсинге геле, бугюн де бу сагьатда жугьут ёлугъуп къалса ёлда, ёлну ярып юрюйсен, къачып-къачып тайсын. Имамлар айта, алимлер, шу гьадис айтылгъан эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчюп, Мадинада жугьутлар, Бану Къайнукъа, Бану Надир, шу жугьутланы гьар табун-табунлары бирини артында бири Пайхаммаргъа, асгьабалагъа хыянатлыкъ этип, сёзлерине табулмай, этген договорларына бузуп, даим заралгъа, душманлыкъгъа, душманлар да жыйып, башгъалар бири болуп, шу инжитип турагъан вакътисинде шолагъа гёрсетигиз ким бар экенигизни. Бизин булан ойнамасын. Англаймысыз? Шолай, шо вакътиде айтылгъан зат дей. А салам бермегиз олагъа деп айтагъаны да башлап. Неге тюгюл эсе, о вакътидеги жугьутлар не яманлыкъ боламса, аллангъа да жугьутлар яман. Бары да жугьут, бары да орус яман тюгюл чю. Бары да христиан яман тюгюл чю. Дини булан болсун, бусурманлардан яхшы деген оруслар бар тюгюлмю? Олар салам береген заманда: «Ассаламу алейкум, Аллагьны агъусу болсун сизге», — деп, шу кюйде ассаламдан ламны тайдырып, «Ассаламу алейкум» деп болгъан. О бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Айшат да булан уьюнде олтуруп турагъанда гелип, жугьутлар: «Ассаламу алейкум», — деп къарап, прямо уьюне гелип. Как бы салам берегенде йимик, «Ассаламу алейкум». Пайхаммар «Ва алейкум» деп къоя, «Сизге де болсун» деп къоя. А Айшат радияллагьу ангьа «Ва алейкумуссаламу ва лаънату ва гъадабу» деп башлагъан. «Сизге болсун агъу да, налат да, оьлюм де» деп башлагъан бары бир хизатны. Къабунуп баягъы Пайхаммаргъа неге олай айтып къоя деп. «Магьлан, магьлан», — дей Пайхаммар экен. «Айша, сабур, сабур», — деген. «Я, сен эшитмедингми олар сагъа не айтагъанын? Сен арив эшитмей къалгъандыр», — деп эсине гелген Пайхаммар. «Сагъа агъу болсун деп айтып салам бермеди чи, сен арив эшитмей къалдынг». «Я, Айша, мен айтдым, сизге де болсун деп айтып», — деген. Олар айтагъан зат къабул болмай. Аллагьу Таала инда я зулму, ва Расулуллагьгъа Аллагьу Таала не айтса да бар. Мен олагъа жавабын бердим чи, къара, шунча яман авзугъа агъу болсун, оьлюм болсун деген затны айтгъан Пайхаммаргъа, сизге де болсун деген. Шону. Ай, оьз-оьзюню, гёресен, къачан да бусурман адам жыйып юрюй. О Умар асгьабаны хабарын билесиз, межитге гирип баргъан, межитде бир юхлайгъан адам болгъан. Ону баягъы билмей, къарангы болгъан, аягъын, яда аягъын бир ерине басып къойгъан. «Я гьимар», — деп о адам къычыргъан, «Эшекмисен сен?» «Эшек», — деген, «Эшекмисен?» — деген. Умар, о ерде асгьаба бирлери, о, я, не зат сёйлейсен, мусулманланы башына деп, зат этме айлангъан. Умар асгьаба: «Эй, токъта, тюгюлмен, эшек тюгюлмен, мен Умарман», — деген. Артда къырыйында геле эди. Я магъа сорады, эшекмисен деп сорады, мен тюгюлмен деп айтдым чы дей. Болду шуну. Эй, бусурман адам оьзюню жыйып сакъламакъ, болгъанчагъа ачувун Аллагьу Таала насип этгенлер, Аллагьу Таала иншаллагь насип этсин барыбызгъа да. Шу асил къылыкълар. Олай къылыкълар болмаса, Умар халифадан халифа боламы? Менден сонг пайхаммар бола буса бирев, менден сонг пайхаммар бола болгъан буса, дей Пайхаммарыбыз алайгьиссалам айта, Умар асгьаба болар эди деген. Мунча къатты гиши буса да, ну, яхшы затлары, тюз затны сюймеклиги. Я сен, Умар, бек къаттысан дей болгъан бирлери. Валлагьи, дей болгъан, мени юрегимде бир йымышакъ бар, йымышакъ, языкъсынмакълыкъны биле болгъан буса адамлар, дей болгъан, мени уьстюмдеги шо костюмумну чечип, халатымны алар эди, дей болгъан. Но мен къатты болмас эдим, дей болгъан. Бусурманланы пайдасы учун. Жолларда Умар халифа оьлгенде, тюшгенде, бир-бирине зарур дей болгъан. Не болгъан? Жолларда заполнлар. Да, да. Адилли вакътисинде деп эсгере. Гьали, гьали бу гьадисден биз, гьали Пайхаммарны гьадисине сиз къаршы чыгъамысыз? Неге христиан ёлукъса, гьали биз, мен, масала, Газпромда ишлеймен, кёп оруслар бола онда ишлейген. Салам, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь деп оьзлер геле олар бар. Ва алейкум ассалам ва рагьматуллагь дейбиз. Неге алимлерден эсгергенбиз. О, сен огъар салам бергенде, Аллагьны рагьмусу болса, о не бола огъар? Сен айтсанг, сизге Аллагьны рагьмусу болсун дейсен. Аллагьны рагьмусу болса, о адам тюз ёлгъа тюшер чи. Себеп болду, анга къабул болса. Аллагь сени тюзлесин деп айтма ярамаймы биревге? Ярай чы. Гьали чакъы адашгъан адамгъа да Аллагь сени тюзлесин дейсен. Шу болуп токътай. Эгер шу гьадисни дословно англай болгъан буса, дей имамлар, алимлер, о вакъти имамлардан, табиинлерден гелмеген, дей, хабар. Бир заманда да жугьутлар ёлукъгъан заманда, бираз парахатлыкъ гелип яшайгъанда, уллу дёрт намазны имамлардан, табиинлерден, асгьабаланы гёргенлерден, жугьутланы ёлукъгъанда оланы тар ёлгъа багъып теберип, салам бергенде салам бермей, олай зат гелмеген. Шолар шуну дословно англай болгъан буса, шолар шолай этген эди, бирине де салам да бермей. Динге гирегенлер ислам динни арувлугъун англамас эди. Ислам дин шолай тюгюлмю дагъы? Къуранда: «Идфаъ биллати гьия агьсан». Сиз, сагъа бирев ят этсе, сен яхшылыкъ эт, дей. Сагъа бирев салам берди, яхшылыкъ эт, дей. Яхшы кюйде къайтар, дей. Шолай арив къайтармакъ булан, бусурманлар оьзлени арив тутмакъ булан, сыйламакъ булан башгъаланы да, шону булан тюгюлмю дей ислам динге гелтирген, дей. Ибну Аббас, Пайхаммарны асгьабасы, кёп гьадислер гелтирген, о айта болгъан: «Ман саллама алайна мин халкъиллагь», — дей болгъан. Ким бизге, Аллагь яратгъан халкъдан ким буса да бизге салам берсе, «фарудда алайгьи», сен огъар къайтар, дей болгъан, саламны. Алда да охудукъ чу асгьабаны хабарын, Абдуллагь бин Умар базаргъа чыгъа эди, айырмай эди биревню де, дей. Ким ёлукъса да салам бере эди. О да гьали киши ёкъ. Дагъы Къуранда Аллагьу Таала оьзю де айта: «Аузу биллагьи минаш-шайтанир-ражим. Ва иза гьуййитум би тагьийятин фагьаййу би агьсана мингьа ав руддугьа», — деген. Сизге бирев салам ташласа, дей, эсгермеди ким экени, ким буса да, сиз шогъар шону саламындан яхшысын къайтарыгъыз, дей. Яда буса шону саламына гёре буса да къайтарыгъыз, дей. «Ассаламу алейкум», «Ва алейкум ассалам». «Ва рагьматуллагь» десенг, дагъы да яхшы болур. «Ва баракатугьу» десенг, дагъы да яхшы болур. Гьали, алгьамдулиллагь, гетген субатларда айта туруп, кёп ёлдашларыбыз арив «Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь ва баракатугьу» деп айта. Нечик баракат? 30 савап. 30 савапны да алай. Машаллагь, юреги ачыкъ. Гьам эришме гелген адам сени булан. Нечик де ёлукъгъанда адатын этейим деп, «Ассаламу алейкум» деп айта. «Ва алейкум ва рагьматуллагь» къошмай о адам. Неге, юрекде дерт булан гелген, нечик де саламны берер. Шону да бермесем, эриши болар бугъай деп. О саялы имамлар айта: «Иза залал мани адал мамнуъ», — дей. Шо жугьутлагъа салам берме, христиангъа болсун, капир адамгъа салам берме ярамайлыгъыны себеби не зат эди шо вакъти? Душманлыкъ эди. Ачув бек, бир-бирине эришеген, явушгъан. Шо себеби тайгъан заманда салам берме ярайгъан болду. Къайтып шо себеп гелсе, шолай положение арабызда болса, юртда, масала, жугьут бар, явуша бир-бири булан, салам бермейбиз. Гёрсетебиз шолагъа биз булай яшавгъа рази тюгюлбюз. Амма булай бизин арабызда яшай 20-30 йыл, амма жугьут оьзю яда христиан, салам бериле, юрюле. Шуну гьакъыллы адам салам бермеге ярамай, хоншунда жугьут бар буса, авруса гёрме бар дейди Расулуллагь. Баянлыкъ бергеними айтаман. Бакъ, гёрме баргъанда салам бермей деймисе бар, не дейсен? Авруй буса гёрме бар дей сагъа. Къыйынлыкъ болса кёмек эт дей. Ону динине, бир затгъа къарама, хоншуну гьакъы бар дей. Ма, ёлукъгъанда, кимге ёлукъсанг да, Пайхаммар айта, «Афшу салам», дагъы о васият этген эди, саламны адамланы ашат, ким ёлукъса да салам бер деди. Ким ёлукъса да, гьа, сен бусурманмысан, тюгюлмюсен деп ахтар деп айтмады чы. Ким бетине язылмайды бусурман деп. Ёлукъгъан адамгъа салам бер. Муна шулай баян англама герек зат шу гьадисден. Ярамай буса, алайса хоншуда жугьут бар буса, ёлда да, ону ерине, границасына гир деген зат тюгюл, тыгъыс этип, тыгъыс этип огъар къачып гетеген кюйде. Жугьутланы макътап, жугьутланы сююп тюгюл, динибиз бу. Баянлыкъ этмек. Арив тургъан заманда о крестоносцлар бар чы, не ерде о? Аллагьумма салли ала. Бусурманлар алгъан заманда, Палестин алып, бир ерни алгъанда, дагъы бусурманланы тюбюнде тургъан христианлар, крестоносцлар гелип, дав этип, давай бусурманланы тайдырып, бизин тюбюбюзге гир деген заманда, о, гирмейбиз, бизге бусурманлар булан яхшы дей булар. Неге? Оланы дини бир болгъан булан, оланы гьакимлерине инамлыкъ ёкъ. А бусурманланы гьакимлерине инамлыкъ бар, сёзюнде табулмакъ бар. Бизге булар булан къыйышып яшап турсакъ, бизге яхшы дей булар. О хабарны билемисиз? Бир бусурман адамны, жугьут адамны арасында эришив болгъан. О жугьут адам бусурмангъа берген болгъан, бир ерге барагъанда, как сакълап тур деп, оьзюню бир савутларын берген болгъан. Гелгенде о бусурман адам: «Ёкъ, сен магъа бермединг», — дей болгъан. «Я, нечик бермедим? Бердим». «О, бермединг». Жугьут айта болгъан: «Юрю гьали, барайыкъ Пайхаммарны алдына, бусурманча ант этме тарыкъмы, не этме тарыкъ? Сёйлейик». О бусурман айта болгъан: «Бармайыкъ Пайхаммаргъа, сизин алимлагъа барайыкъ», — дей болгъан. О оьзюнкюлеге инанмай, Пайхаммар герти экенине инана, сёзюнде герти гьукмусун чыгъарар деп. Бу буса бусурман оланы гьакимине барма сюе болгъан, оланы алимине. Нечик де о адам рази болмагъан, бусурман Пайхаммаргъа барабыз. Не, Пайхаммарны герти сюемисен, айтгъанын этемисен, Пайхаммар. Баргъан Пайхаммаргъа, алайгьиссалату вассалам, Пайхаммар айтгъан: «Ола, бу сен тюз тюгюлсен», — деген бусурман адамгъа. Дагъы муну гьакъын берди. О бусурман адам рази болмагъан. Рази болмай: «Мен бугъар, бу решениеге рази тюгюлмен, юрю, Умар асгьабагъа барайыкъ», — деген. Умар асгьабагъа. Экиси барайыкъ, магъа башгъа ёкъ. Умаргъа да инана о. Умар да честный экенин биле. Умар асгьабагъа баргъан: «Не иш бар?» «Ола, шулай-шулай эришивюбюз болгъан эди. Пайхаммаргъа бардыкъ. Пайхаммар чыгъаргъан гьукмугъа бу рази болмады. Сагъа гелейик деп айта эди, сагъа гелдик», — деген. «Гьа, токътап туругъуз гьали аз заман». Гирип чыгъа энди Умар асгьаба. Эшигинден чыкъгъандокъ, о бусурман адамны, бусурманман деп айтагъан адамны уруп башын тюшюрген. Пайхаммарны гьукмусуна рази болмагъан адам, бу Умар асгьабаны гьукмусу шулай бола деген. Ва бусурман адамны оьлтюрюп къойдуму Умар асгьаба? Оьлтюрмеди. Пайхаммарны гьукмусуна рази болмагъан адам динден тая. Динден тайгъан адам бусурман болуп, муртат бола. Муртат адамны башын тайдырмакъ динибизде халифа болгъан сонг ихтияр. Халифа болмаса да, о вакъти шолай дагъы. Муртат адам башын тайдырды. Пайхаммарны гьукмусуна рази болмай гелген адамгъа Умар асгьабаны гьукмусу шолай деп уруп башын тюшюрдю. Шолай. Нечик гьали бу гьадислерден уллу баянлыкълар пайда алабыз. Алимлерден тынгласакъ, бу мен айтагъан затлар тюгюл булар. Бу уллу алимлерден мен сизге гёчюрюп айтаман бу айтагъан затланы. Мен киммен бу гьадисни маънасы билей, алимлер билей деп айтаман. Алимлер айтагъан затлар. Тынглагъан сонг. Бу юрюле, биз айтгъанлай, ачувлукъ, эришивлюк бар буса, бусурман адамгъа оьзюню гючюн, абурун гёрсетмек учун. Амма татывлу, мирно яшайгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир жугьут оьлюп, гётерип барагъан заманда да оьре тургъан деп эсгерди. Бир юртну имамы айта болгъан: «Ичген адамны, ичеген адамны гёммейбиз», — деп, къабурлагъа. Яни ачувланып айтып къойгъан. О арасында жумада бирев къычыргъан, ичеген адам болгъан буса ярай. Я, ит оьлсе, итни де гёммей къоймай. Неге гёммейсиз деп болгъан. Бирев тюз чю, адам, адам. Не болса да, гьар затны оьзюню ёлу бар. Дини булан болсун. Намаз этмесе де, бизин мазгьабда, уьч де мазгьабда капир болмай. Оьзю Аллагьгъа инанаман, Пайхаммаргъа инанаман, женнет-жагьаннамгъа инанаман, оьзюм башлап болмай тураман намаз деп эринчеклигине къылмай буса, капир болмай. Олар намаз, сиз оьзюгюз ойлашгъан зат, намаз ёкъ десе, о вакъти капир бола. О вакъти ону бусурманланы къабуруна гёммеге ярамай. Неге? Динден тайды.